Enamikel tehasest väljuvatel sõidukitel on varustuses GPS-kaardiseade, mille kasutamine on tehtud juhtidele väga mugavaks. Sa võid vaadata seda spidomeetri ekraanilt, head-up display korral auto esiklaasilt või kuulata pelgalt häälkäsklusi. Vaatamata sellele kasutavad paljud autojuhid Waze või Google Maps rakendust. Miks see küll nii on? Meie proovime täna oma väikese testi käigus sellele küsimusele vastust leida. Autominutid toob teieni Alexela. Üks põhjus, miks Waze on autojuhtide seas populaarne rakendus, on väga lai funktsionaalsus. Waze on just kui hiigel suur sotsiaalvõrgustik, mille iga kasutaja panustab süsteemi toimimisse ja kvaliteeti. Tänu autojuhtidele on meil operatiivne ülevaade politseipatrullidest, ummikutest, teele sattunud ohtudest ja me saame tipptunnil teistest kiiremini sihtpunkti. Aga kas ikka saame? Täna paneme kõrvuti Waze ja GPS-i kaarderakenduse ja vaatame, kumb tuleb võitjaks. Kas udupeen tehisintellekt või GPS-i kaarderakendus koos talupoja mõistusega. Selleks, et see test läbi viia, palusime endale appi tele- ja raadionäo Jürgen... Raadionägu Pärnsalu Jürgen, jah. Just. Jürgen, ütle, kas... Ja kui palju sina kasutad navigatsiooniseadmeid? Ma kasutan suhteliselt vähe, sest et mina usaldan ikkagi seda talupoja mõistust. Tegelikult aegajalt ikkagi linnas ma Waze'i sisse lükkan. Kes täna võitjaks tuleb? Arvestades seda, et ma olen ikkagi väga võistlushimuline, siis mina. Jürgeni enesekindlusest innustatuna asusime võistlema. Reeglid on lihtsad. Mina kasutan autosse sisse ehitatud GPS-süsteemi ja enda mõistust, kuid Jürgen peab juhinduma vaid Waze'i käsklustest. Teekond kulgeb Škoda Tallinna esindusest Peterburi tee Alexela tanklasse. See on minu auto. Nii. Sinu auto on see punale. See seal taga või? Jah. Mille ma saan üldse? No võt, ega keegi ei öelnud, et see võistlus peaks olema kuidagi võrne. Esimesed probleemid tekkisid juba aadressi sisestades, kuna ma ei teadnud, kuidas seda täpselt teha. GPS-i kasutamine tahab veidi harjumist. Suurepärane! Õnneks oli hädas ka Jürgen. Waze leidis sihtkoha kiirelt üles, kuid teekonna kalkuleerimine võttis oodatust rohkem aega ning tagatipuks jooksis app kokku. Ma pean nüüd tegema selle restardi. Hea värkna. Ma valisin suht rahuliku teekonna ja sõidu ajaks ta näitas 19 minutit. Ma isegi ei oska hinnata, kas see on seda palju või vähe. Läheb ikka väga hästi selle võistluse ometliks. Ma ei ole veel Škoda esinduse eest põhimõtteliselt ära saanud. Aga nüüd vähemalt hakkas Waze mulle näitama, kuhu ma minema pead. Siin on juba üks eelis sisse ehitatud GPS-il, et ta ei pea olema kuskil mingisuguses hoides kinni. Liiklus väga ei suju. Ja see Waze viskab mulle kogu aeg mingisugust infot. Või et vaata kütuse hindu. Please turn half right after 250 meters. Now turn half right. Now turn right and turn right again immediately. Need häälkäsklused tegelikult Tallinna liikluses küll väga häirivad. Waze'il on erinevaid häälevariante, ma ei tea, tuhandeid. Et isegi Arnold Schwarzeneggi häält oli ühel hetkel võimalik valida. I know where you're going and I will get you there. Aga ma imestan muidugi, et Eero ei ole veel helistanud selles mõttes, et arvestades seda, milline minu start oli, siis tõenäoliselt on nad juba kohal. Sihtmärk paistab, Alexela tankla. Nii, finish paistab 640 meetrit. Meie oleme kohal, Jürgenit veel ei ole. Kuidas mul läks? Esiteks see, et ma pidin ära ajama vähemalt mingisugune 3-4 autot sealt oma auto eest, et auto kätte saada. Ja selle aja peale juba sina, ma saan aru, said oma talupoja mõistusega minema. Ma sain auto tööle. Siis! See Waze ei hakanud ju kohe tööle, ehk siis ma ei teadnud, kummale poole ma keerema pean ja kuna ma ei tohtinud kasutada oma aju, siis ma pidin ootama.
tegelikult me mõlemad olime võitjad. Mul nii hästi ei läinud, telefoni hoida väga ei töötanud ja siis ma pidin hakkama otsima seda kohta, kus see telefon panna ja nii edasi ja nii edasi. See on üks positiivne asi nende sisseehitatud GPS-ide ja sul ei ole mingit lisavidinat. Kui sul nüüd järgmisel reisil valida on, siis kui ma valiku kasuks sa otsustad? Ma pean tunnistama, et ma olen jube vähe seda teist GPS-i kasutanud, et ma olen ikka Waze'i kasutaja olnud, et aga miks mitte proovida? Hea on teada, et mõnikord võin ka mina esimesena jõuda. Kohtume järgmisel nädalal, siis räägime juba hoopis teistel teemadel katseid me siis ei tee. Okay. Aitäh sul, Jürgen! Aitäh! Autominutid toob teieni Alexela.